Zoo siab nthuav tawm rau ib tsoom phooj ywg txhua tus tau saib yom. Xws li hnub no kuv kuj muaj ib zaj nees ntawm no yuav muab los piav rau peb sawv daws tau saib ua ke lom zem yom. Yog li ntawd thov caw kuv ib tsoom phooj ywg txhua tus los nrog kuv sib cog saib tau, seb nyob rau lub sij hawm thaum ib tug neeg hlau tau los tsim kev puas tsuaj rau tej niam txiv pej xeem, nws yuav zoo saib thiab txaus ntshai los yog lom zem npaum li cas yom. Yog li ntawd thov nej txhua tus txhob hnov qab pab nias like rau kuv thiab ua tsaug ntau. Nyob rau ntawm tus doctor nej tab tom pom no muaj lub npe hu tias Vasi. Xws li nyob rau ntawm nws yog ib tug neeg tshawb fawb txog txoj kev ua neeg hlau. Nyob rau lub sij hawm no nws tab tom tsim tau ib tug neeg hlau. Xws li nyob rau ntawm tus neeg hlau no kuj yog tias tshaj lij thiab muaj peev xwm kawg nkaus li. Nyob rau ntawm tus doctor no nws kuj yuav ua kom tau tus neeg hlau ntawm no tawm los zoo ib yam li nws ntag. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no lawv kuj tau dhos yas thiab dhos tes taw rau nws thiab dhos tej ntsej muag rau nws kom nws zoo tib yam li tib neeg. Nyob rau lub sij hawm thaum kawg lawv kuj muaj peev xwm ua tau nws tawm los lawm. Xws li nyob rau ntawm tus neeg hlau no kuj thooj tib neeg kawg nkaus li. Yog li ntawd kuj ua rau tus doctor uas yog Vasi ntawm no nws txaus siab kawg nkaus li. Nyob rau ntawm tus doctor no nws kuj tau muab tus neeg hlau ntawm no tis lub npe hu tias Chetty. Nyob rau tom qab ntawd tus doctor ntawm no thiaj tau coj tus neeg hlau no mus rau tom nws lub tsev. Nyob rau lub sij hawm mus txog nws thiaj tau qhia rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias tus neeg hlau ntawm no yog nws tsim tau los. Yog li ntawd lawv kuj ua rau nws niam thiab nws txiv nkawd zoo siab kawg nkaus li. Xws li nyob rau ntawm tus neeg hlau uas Chetty no nws kuj yog ua hauj lwm tau zoo kawg nkaus li. Nyob rau ntawm nws kuj yog tias muaj peev xwm ua hauj lwm txhua yam li lawv xav tau. Nyob rau lub sij hawm noj mov tas lawv kuj tau tsav tsheb mus ntsib tus doctor ntawm no nws tus hluas nkauj. Xws li nyob rau ntawm tus hluas nkauj no kuj muaj lub npe hu hais tias Sana. Nyob rau lub sij hawm no tus doctor no nws kuj tau mus txiav nws lub plaub hau rau ntawm ib lub khw txiav plaub hau. Yog li ntawd lawv cov neeg ua hauj lwm hauv no thiaj tau muab cov ntawv los rau Chetty nyeem tos tus doctor ntawm no. Xws li nyob rau ntawm Chetty nws kuj muaj peev xwm nyeem cov ntawv ntawm no raws li ntawm tau. Yog nws siv nws ob lub qhov muag ntawm no saib thiab nyeem yam ceev kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm twb tsis nto ob peb nas this ntawd nws kuj tau nyeem yuav luag tas lawv cov ntawv nyob rau lub tsev no lawm. Nws kuj yog tshuav ib phau uas loj thiab tuab kawg nkaus li. Nyob rau hauv kuj yog muaj cov npawb xov tooj uas ntau kawg nkaus li. Tiam sis nws kuj nyeem tsis nto 1 nas this twb tas lawm. Yog li ntawd thiaj li ua rau lawv txhua tus nyob ntawm hav no lawv tsis ntseeg kiag li, thiaj li muaj ib tug yawg laus nug cov npawb xov tooj uas nyob rau phau ntawv no. Tiam sis nyob rau ntawm Chetty nws kuj teb raug tag nrho. Nyob rau tom qab ntawd tus doctor ntawm no thiab Chetty nkawd thiaj tau mus ntsib tus doctor ntawm no nws tus hluas nkauj. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no lawv peb leeg kuj tau mus rau tom ib lub chaw los yog ib lub koom txoos loj. Nyob rau lub sij hawm no tus doctor ntawm no nws kuj tau los qhia txog nws tus neeg hlau uas yog Chetty hais tias muaj peev xwm kawg nkaus li. Yog li ntawd lawv thiaj li kom Chetty nws xaus txhua txhua yam uas nws txawj rau lawv txhua tus tau saib. Nws kuj tau hom khaj los yog ua yeeb yam ntau ntau yam kawg nkaus li. Tas li ntawd lawm nws kuj yog kov qhov tau keej kawg nkaus li thiab sau tau ntawv yog raug kawg nkaus li. Yog li ntawd lawv kuj ua rau lawv txhua tus ntawm no mas txaus siab rau tus neeg hlau ntawm no kawg nkaus li. Tiam sis nyob rau tib lub sij hawm no Bora uas yog tus doctor ntawm no nws tus xib hwb kuj tau tuaj thaj chaw ntawm no thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum uas nws tau pom hais tias nws tus tub kawm keej dua nws lawm, yog li ntawd kuj ua rau Bora nws khib thiab nws tsis txaus siab kiag li. Vim hais tias Bora nws kuj tab tom tsim ua neeg hlau tib yam nkaus thiab. Tiam sis nyob rau ntawm Bora tus neeg hlau nws kuj tsis muaj peev xwm ua li nws hais. Nyob rau ntawm txoj kev mus kev thiab mloog lus los yeej mus tsis raug kiag li. Nyob rau lub sij hawm thaum Bora kom nws mus tom hauv ntej los nws kuj tseem thaub qab thiab xwb. Nyob rau lub sij hawm thaum kom mus ntho phom los nws tseem mus tuav hamburger lawm thiab. Tsis tas li ntawd lawm Bora kuj yuav luag raug nws tus neeg hlau ntawm no muab nws tua thiab. Yog li ntawd lawm Bora thiaj li tau mus thov Chetty kom nrog nws mus ib leeg rau ntawm ib qhov chaw. Nyob rau ntawm Bora thiaj li tau nug tus neeg hlau uas Chetty ntawm no txhua txhua yam hais tias lawv tsim koj li cas. Nyob rau ntawm tus neeg hlau no kuj tau qhia ib puas tsav yam tag nrho, tiam sis mas tshuav ib qho nyob rau lub paj hlwb lawm. Xws li nyob rau ntawm lub paj hlwb uas neeg hlau no yog ib co lus zais tsis kam qhia kiag li. Ces thiaj li tau los thov tus doctor Vasi ntawm no hais tias Bora nws xav paub. Nyob rau lub sij hawm no tus doctor ntawm no nws kuj tau paub hais tias Bora nws nyiag nug lawm. Tiam sis nyob rau ntawm Bora nws kuj hais ntxiv tias nws yeej tsis xav paub txog lub paj hlwb ntawm tus neeg hlau kiag li, tsuas yog hais tias nws lam xav sim Chetty xwb. Nyob rau lub sij hawm no Sana kuj tau thov tus doctor ntawm no hais tias thov cia Chetty mus pab nws ua hauj lwm ib ntus rau tom tsev. Xws li nyob rau lub sij hawm no Sana kuj tab tom yuav mus xeem ntawv lawm. Yog li ntawd lawm nyob rau ntawm nws kuj nyeem ntawv tsis tau kiag li, nws thiaj li tau thov Chetty los pab nws nyeem ntawv nyob rau tom tsev no. Nyob rau lub sij hawm Chetty tab tom nrog Sana nyeem ntawv no, li muaj cov tub hluas nyob ze ntawm lub tsev no lawv kuj tso tus nrov kawg nkaus li. Yog li ntawd lawv kuj rau lawv cov poj niam nyob rau ntawm no lawv too ntsej kawg nkaus li ua rau lawv nyeem ntawv tsis tau kiag li. Yog li ntawd lawm Sana thiaj li tau coj Chetty mus hais lawv cov ntawm no. Nyob rau lub sij hawm mus txog Chetty nws kuj muaj peev xwm lub qhov muag ntawm no mus scan ntswj lub tus ntawd kom nrov yau. Nyob rau tom qab ntawd ib tug tub hluas nws kuj mus ntswj kom nrov loj. Yog li ntawd Chetty thiaj li kom nrov loj kawg nkaus, li ntawd thiaj rau lub tus ntawm no tawg tas. Tas li ntawd lawm Chetty kuj tau mus ntaus lub tus nyob rau ntawd tawg kiag. Li ntawd kuj rau lawv txhua tus tsis txaus siab kiag li. Nyob rau ntawm cov tub hluas no lawv kuj tau nqa riam thiab nqa hmuv yog yam ntau kawg nkaus. Tiam sis nyob rau ntawm Chetty kuj muaj peev xwm nqus lawv cov hmuv thiab cov ntaj ntawm no los tag nrho rau ntawm Chetty. Yog li ntawd kuj rau lawv cov poj niam nyob rau ntawm no mas lawv zoo siab kawg nkaus li. Nyob rau ntawm lawv txhua tus kuj tau qhuas tias Chetty yog tus neeg uas muaj peev xwm kawg nkaus li. Tiam sis tseeb tiag lawm Chetty nws kuj yog ib tug neeg hlau xwb. Nyob rau hnub tom qab Chetty nws kuj tau mus zaum ib qhov chaw. Li hnub no kuj yog hnub uas Sana lawv xeem ntawv lawm. Yog li ntawd Chetty thiaj li tau mus qhia txhua qhov rau Sana. Li Sana kuj muaj ib lub Bluetooth nyob rau ntawm lub pob ntseg. Nyob rau lub sij hawm no ob tug xib hwb loj kuj tau los pom Chetty tab tom hais lus. Nyob rau ntawm Chetty kuj tau qhia tias nws tab tom qhia txhua qhov ntawm uas xeem rau Sana. Nyob rau lub sij hawm Sana hnov li no nws kuj tau muab lub noog pob ntseg ntawm no pov tseg lawm. Nyob rau tom qab ntawd ob tug xib hwb kuj tau coj Chetty los rau ntawm Sana. Ces li nkawd kuj los nug tias puas yog Chetty tab tom qhia Sana. Tiam sis nyob rau ntawm Sana nws kuj ua txuj tsis paub txog Chetty. Chetty thiaj li tau hais ntxiv rau Sana hais tias ua li cas koj ho dag. Qab ntawd Chetty nws kuj tau hais ib co lus li neeg hlau hais txawv txawv rau ob tug xib hwb xav hais tias Chetty yog tus neeg tsis tes, nkawd thiaj li tau coj Chetty tawm qhov chaw no mus lawm. Nyob rau lub sij hawm no Sana nws kuj yog nyuaj siab kawg nkaus li vim hais tias tsis muaj tus qhia nws lawm. Tiam sis nyob rau tib lub sij hawm no txhua txhua qhov kham tov cia li los tawm rau ntawm Sana daim ntawv. Xws li nyob rau ntawm Chetty nws kuj tau nkaum nyob rau sab saud lawm. Nyob rau lub sij hawm xeem tas Sana nws kuj zoo siab kawg nkaus li. Li nws kuj tau los hnia Chetty sab plhu. Chetty nws kuj tau nug mus ntxiv tias txoj kev hnia li no yog ua tsaug los. Nyob rau lub sij hawm tom qab ntawd nkawd ob leeg kuj tau los mus tsev. Nyob rau lub tsheb khiav hlau, nyob rau lub sij hawm no cov tub hluas yog pab laib zov tas los lawv kuj tau tuaj rau thaj chaw ntawm no thiab. Xws li nyob rau zaum no lawv kuj yog tuaj coob kawg nkaus li. Nyob rau ntawm lawv txhua tus tsis nqa hmuv thiab nqa ntaj lawm, lawv tsuas yog nqa tog ntoo los yog pob zeb lawm xwb. Txawm rau qhov kom Chetty nws nqus txhob laib cov ntawm no. Tiam sis nyob rau ntawm Chetty nws kuj tsis tau ntshai kiag li. Nyob rau lub sij hawm no Chetty kuj tau nrog lawv sib ntaus yog yam muaj ceem kawg nkaus li. Nyob rau ntawm lawv txhua tus kuj yog txav tsis ti Chetty kiag li. Tiam sis nyob rau tib lub sij hawm no Chetty fais kuj yuav tas lawm. Yog li ntawd thiaj rau cov laib ntawm no muab ncaws ua rau poob rau saum tsheb los lawm. Tiam sis nyob rau ntawm qhov chaw poob no kuj yog ncaj ntawm ib tug ncaib fais. Yog li ntawd lawv thiaj tau rho ib txoj xav fais ntawd coj los ntsia nws. Nyob rau lub sij hawm no cov neeg phem ntawd lawv tab tom yuav ua phem rau Xa Naj. Tiam sis nyob rau lub sij hawm no Tsis Tis nws kuj tau puv fais lawm, yog nws thiaj tau dhia rov qab los pab Xa Naj. Lub sij hawm nws rov qab los txog no nws kuj tau los saib xyuas lawv txhua tus, nws kuj los pab tau Xa Naj lawm. Nyob rau tom qab ntawd tus doctor thiaj li txiav txim siab coj Tsis Tis mus rau tom lub hoob yog nyob rau ntawm pab pawg AIRD, rau qhov kom lawv txhua tus txiav txim txog ntawm Tsis Tis es thov cia Tsis Tis nws mus ib tug tub rog pab rau txhua tus nyob rau lub teb chaws. Xws li nyob rau hnub no lawv kuj tau sim Tsis Tis ntau yam kawg nkaus li, tiam sis nyob rau ntawm Tsis Tis nws kuj peev xwm teb tau tag nrho. Yog li ntawd lawv txhua tus kuj tau tau loo hais tias lawv yuav txais Tsis Tis. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd Npau Raj kuj yog ib tug txiav txim nyob rau ntawm pab pawg no thiab, nws thiaj li tau kom Tsis Tis ua li nws hais dhia ncig lawv kom ceev li ceev tau. Nyob rau lub sij hawm ntawd Npau Raj nws kuj tau hais Tsis Tis hais tias cia li tua Vas Xis tam sim no. Nyob rau ntawm Tsis Tis nws kuj yuav luag tua Vas Xis lawm, tiam sis Npau Raj kuj kom tsum tham. Yog li ntawd kuj ua rau lawv txhua tus ntawm no mas ntshai tag li. Nyob rau lub sij hawm no Npau Raj thiaj li hais rau lawv txhua tus hais tias nyob rau ntawm Tsis Tis yog ib tug neeg uas tsis muaj qhov muag xwm txog dab tsi kiag li, nws twb tsis paub txog hais tias leej twg yog leej twg tog. Yog tseem cia nws mus tub rog xwb ces koj tus nais phoo nws nyob rau India no tseem raug Tsis Tis tua los kuj tsis paub. Npau Raj nws hais tas li no cia li ua rau txhua tus neeg txiav txim ntawm no lawv cia li hloov siab tag nrho lawm. Nyob rau ntawm lawv kuj tsis kam rau txoj kev thov zaum no. Li nyob rau lub sij hawm tus doctor thiab Tsis Tis nkawd tab tom los tsev no, nws li kuj tau muaj ib lub tsev kub hnyiab nyob rau tom nkawd hauv ntej. Yog li tus doctor thiaj li kom Tsis Tis mus pab txhua tus nyob rau lub tsev hauv. Nyob rau lub sij hawm ntawd Tsis Tis nws kuj peev xwm pab tau txhua tus neeg nyob rau lub tsev hauv yam ib tug zuj zus. Yog li ntawd kuj rau lawv txhua tus ntawm no mas lawv zoo siab kawg nkaus li. Li nyob rau ntawm cov qhauj no kuj tau nrov mus thoob teb chaws. Nyob rau tib lub sij hawm tam sim ntawd kiag, tshuav ib tug poj niam uas nyob rau ib lub hoob da dej. Li tus poj niam ntawm no nws kuj tsis muaj khaub ncaws hnav kiag li lawm, tiam sis nyob rau ntawm Tsis Tis nws kuj tsis tau xaus txog dab tsi, nws thiaj li tau pab tus poj niam ntawm no tawm los. Lub sij hawm uas tawm los txog tus poj niam ntawm no txaj muag kawg nkaus li vim tias cov tub xov xwm ntawm no thaij tau nws lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tau khiav tawm ntawm cov neeg coob coob no mus rau tom ib txoj kev. Nyob rau lub sij hawm no nws kuj tau khiav mus txog ntawm ib txoj kev tsheb loj, li ntawd kuj muaj ib lub tsheb los muab nws nrau rau nws tuag kiag rau ntawd lawm. Nyob rau hmo no tsaus ntuj Npau Raj thiaj li tau tuaj rau ntawm Vas Xis nkawd qhov chaw no, thiaj li tau tuaj hais rau tus doctor uas yog Vas Xis ntawm no hais tias kom tus doctor ntawm no cia li tsum txoj kev ua neeg hlau mus ntxiv. Tiam sis nyob rau ntawm Vas Xis nws kuj tseem yuav ua mus ntxiv, nws ntseeg tau lawm tias tus neeg hlau ntawm no peev xwm pab tau tib neeg tiag tiag li. Tiam sis nyob rau ntawm Npau Raj nws kuj tau hais mus ntxiv hais tias teeb meem uas hnub no ua rau tus poj niam ntawd raug tsheb nrau twb yog tim Tsis Tis ib leeg xwb ntag. Nyob rau tom qab ntawd Npau Raj nws kuj tau rov qab mus tsev lawm. Nyob rau hnub tom qab ntawd tus doctor ntawm no thiaj li tau ua txhua yam uas kom Tsis Tis nws muaj qhov muag xwm li tib neeg. Nyob rau ntawm nws kuj tau coj Tsis Tis mus ntsib tib neeg txhua tus txhawm rau qhov nws paub txog tib neeg txoj kev coj tias coj zoo li cas. Tsis tas li ntawd lawv kuj kom Tsis Tis nyeem tej ntaub ntawv txog txoj kev ua tib neeg. Tom qab ntawd tus doctor ntawm no thiaj rov qab tau kho Tsis Tis dua ib zaug ntxiv. Xws li nyob rau zaum no nws kuj kho tau ntau yam rau Tsis Tis kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm no tus doctor thiaj li tau nug Tsis Tis hais tias koj puas tau hum xwm txog dab tsi kiag li? Nyob rau ntawm koj tus kheej puas muaj qhov txawv txav? Nyob rau ntawm Tsis Tis nws kuj teb tias nws tsis hum xwm txog dab tsi kiag li. Tam sim ntawd kuj rau tus doctor ntawm no nws npau taws kawg nkaus li. Nws kuj tau cem Tsis Tis tias yam ib tug neeg ruam thiab tsis muaj nqis kiag li. Ua cas yuav nkim nws lub sij hawm ua luaj li. Lub sij hawm ntawd Tsis Tis nws kuj tau sawv khiav mus lawm, kuj tau rov qab tig los cem tus doctor ntawm no hais tias tsis txhob cem kuv kiag li, kuv tus ntawm no tsis yog tus txhaum, koj ntag yog tus txhaum. Yog hais tias kuv tsis muaj nqis ces koj kuj tsis muaj nqis tib yam nkaus li thiab. Xws li nyob rau lub sij hawm no tus doctor no kuj tau los rau ntawm Tsis Tis. Zoo siab ntau ib tsoom phooj ywg txhua tus yog xws li zaj neem no nws kuj tsis tau tas li no yog xws li nws kuj tab tom yuav txog ntua lom zem kawg nkaus li yog. Yog li ntawd peb txhua tus mam li mus sib cog saib rau zaj tom ntej uas yuav los txog sai sai no yog. Xws li nyob rau ntu tom ntej yuav los txog no kuj yog ib ntu zoo saib thiab lom zem kawg nkaus li yog. Yog hais tias koj tus kheej yog tus neeg nyiam nyiam saib cov neem zoo li no thiab ces koj hnov qab los caum kuv los yog tiv tam kuv yog, kuv yuav tso cov neem zoo li no rau peb saib ntau ntau mus lawm yav tom ntej yog. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib rau daim ob tom ntej no, ua tsaug ntau.